ngevolovolo abantu beziphepha ngozipho. Incwadi ebhalwe inkende yafundwa umaqondana maqede yashinga nono. Mandla endoda akadliwe iphila wenza okokwenziwa lizimandobe. Thabang Mogodu nawe dumisa amandobe isiphicaphico esehlula izincitha buchopho basho ngazilinye bathi asikhishwe encwadini ngoba siyinkinga umaphume efumbe ethilahle okhalweni kanina khabelihle liphakela izizwe ezimbili abathembu nabesuthu mehlokhoza kabuka yafifinyela umfudlana owaminzisa isigelekeqe zabanjwa qede zazonda ukuxokozela kwamavaki ngijikhe bebadide eCape Town.